Parceros, pues, que estén muy pero muy bien. El día de hoy en el Parque Nacional le voy a hacer el bike check a mis dos bicicletas. Una es un Ram y la otra es un Big Bike. Vamos a comenzar por el Big. Comenzamos con el Big Bite, es un marco RIM 29, su marca es Big Bite, viene con su tenedor cromado RIM 29, el marco es 29, viene con su freno MTB 200 Shimano, tiene timón Reaper, caña GW azul, tiene biela Sunrace, tiene aros de B45 morados, Maxi Homeward. Tiene disco 160, tiene Maxi DTH al frente, tiene casetera Chufen con un single speed, tiene sus specs, un tensor normalito, genérico. Sus specs son lijas. Empezamos con el RAM, es un marco GW RAM, lo cambié con el Dieguito por mi RIM 29, tiene biela Sunrace, Velo Plus, tiene Chosen núcleo dorado, tiene DBS 45, Maxis Homeward, tiene una pacha de 8 velocidades Shimano con su cadenilla, tiene una suspensión RST Dirt, tiene un timón FRS Pro curvo con caña GW, tiene freno Shimano Altus, el pata gris, tiene shifter de 7 velocidades. Y ya, y eso sería todo el bike check de mis bicicletas. Las verdad son muy cómodas para montar y les dejaré unos videos a continuación.